Дзул дыууын дыууӕ сомӕй зынаргъдӕр хъуамӕ ма уа. Ахӕм уынаффӕмӕ ӕрцыдысты амалхъом адӕймӕгтӕ. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы бардзырдмӕ гӕсгӕ хицауады уӕнгтӕн уыд фембӕлдтӕ дзулфыцджытимӕ. Ахсджиаг лыггӕнинаг фарстатыл ӕрныхас кӕнгӕйӕ ахицӕн кодтой аргъыл 10%-ӕй фылдӕр ма бафтауын. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц, куыд стыр базарадон центртӕ, афтӕ чысыл дуканитӕ дӕр. Лӕмбынӕг хъусынц куыстуӕтты разамонджытӕм ӕмӕ ӕлхӕнджытӕм. Уымӕй уӕлдай, кусы сӕрмагонд къамис, кӕцы йӕ хъус дары ацы хъуыддагмӕ. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн Созойты Фатимӕ. А хлеб почем белый? Ӕстӕс дыууын сомы бӕсты дзул ныр адӕмы ӕлхӕнын хъӕуы дыууын дыууӕ, дыууын ӕртӕ кӕнӕ хатгай дыууын фондз сомӕй дӕр. Фӕлӕ иуӕй-иу дуканитӕ аргъыл нӕ бафтыдтой. Зӕгъӕм, дзул нӕ фӕзынаргъ и базарадон центр Деликаты. Тӕрхӕджытыл ис алы хуызы хойраг, иуылдӕр раздӕры ӕргътӕй. Дзул дыууын сомӕй балхӕнӕн ис инӕлар Дзусты Ибрагимы номыл уынджы цы дуканитӕ ис, уым дӕр. Ацы дуканийы ӕрмӕст нӕ фелхӕны, фӕлӕ дыууӕ туманы бӕргӕ дӕр нӕ кӕны. Нырма уыйас зын нӕма у. Дарддӕр цы уыдзӕн, уый фендзыстӕм. Дзулфыцӕг куыстуӕтты разамонджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ зынгӕ бафтыд ссад ӕмӕ сӕкӕры ӕргътыл. Рӕзынц электрон фӕрӕзты ӕргътӕ дӕр. Уый аххосӕй сырӕзт дзулӕн йӕ кӕнӕггаджы аргъ. Уыцы уавӕрты тыххӕй амалхъом адӕймӕгтӕ дӕр дзулӕн йӕхи аргъыл бафтыдтой. Ваши поставщики что говорят? Почему они так подняли цены? У них, в смысле, проблемы какие-то или что? В чем, с чем это? Потому что, говорят, мука подорожала. Цӕгат Ирыстоны хицауад архайы хъуыддаг фӕстӕмӕ йӕ бынаты сывӕрыныл. Парти Иугонд Уӕрӕсейы уӕнгтӕ бӕрӕг кӕнынц стыр базарадон центртӕ ӕмӕ чысыл дуканитӕ дӕр. Лӕмбынӕг хъусынц куыстуӕтты разамонджытӕм ӕмӕ ӕлхӕнджытӕм. Иугонд Уӕрӕсейы уӕнг Фуят Кязымов куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ацы продукт уӕлдай ахсджиаг у, йӕ аргъы рӕзт фӕзындзӕни республикӕйы ӕппӕт цӕрджытыл дӕр. В нашу приемную обращаются люди, обращают, обращаются они по поводу того, что цены на хлеб в течение буквально одного-двух дней резко подорожали. И на самом деле есть такая тенденция повышения цен на хлеб. И после вмешательства главы республики цены были снижены, но тем не менее мелкие производители, они объясняют повышение цены на хлеб тем, что подняли закупочные цены на сырье, то есть на муку. Нӕ республикӕйы экономикон райрӕзты министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй хорӕрзад ацы аз у ныллӕг. Уый тыххӕй ссады аргъ фӕзынаргъ. Хицауады уӕнгтӕн уыд фембӕлд дзулфыцджытимӕ. Ахсджиаг лыггӕнинаг фарстатыл ӕрныхасгӕнгӕйӕ, суынаффӕ кодтой аргъыл 10%-ӕй фылдӕр ма фтауын. Дарддӕр хъуыддагыл кусдзысты. В первую очередь заняться тем, чтобы регулировать вот цены именно на сырье, потому что именно вот стоимость сырья, она диктует производителям цены на конечную продукцию. Афтӕмӕй дзул дыууын дыууӕ сомӕй зынаргъдӕр нӕ уыдзӕн. Уымӕй рӕхсджы ныфс бавӕрдта амалхъом адӕймӕгты бартӕ хъахъхъӕнӕг Медойты Тимур. Республикӕйы разамындимӕ иумӕ архайынц, фӕрстытыл лӕмбынӕг кусынц. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг сбӕлвырд кӕндзысты, куыстуӕтты уавӕр къуырццӕвӕнӕй ракӕнынӕн цы мадзӕлттӕ баххуыс кӕндзысты, уыдон. Дзӕдзойты Фатимӕ, Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.